Чӑвашсем. Сӗм аваллӑхра тӗнчене кисрентерсе тӑнӑ аслӑ хун Аттил халӑхӗнчен йӑл илнӗ сӑвар-пӑлхарсем. Турккӑсем пекех мухтавлӑ хунсенчен хунавланнӑ чӑваш халӑхӗ. Ун пысӑк пайӗ Атӑлҫире тӗпленсе тымар янӑ. Хӗвел айӗнчи вырӑншӑн тупӑшса тӗнчене кисрентермест вӑл халӗ. Мӑн асаттесем пилленӗ пек ҫӗр ӗҫӗпе айланса ташӑ-кӗвӗре канӑҫ тупать. Кӗленче кантӑк пек тӗнчипех чӑл-пар сапаланнӑ чӑвашсене паян пӗр чӑмӑра пуҫтаракан иксӗлми хӑват пур, мӑн асаттесем пиллесе хӑварнӑ мухтавлӑ истори. Халӑхӑмӑр 21-мӗш ӗмӗре ура пуснине кура мар йӑх-несӗлсен мешехи паян та чӑваш ялӗсенче сыхӑ упранать. Патреккелсен ял уявӗ ҫулленех ҫакна ҫирӗплетсе тӑрать. Тӑватӑ ӗмӗр ытла ҫырӑннӑ ун кун-ҫулӗ. Эй, тӑван ял-йыш, тайма пуҫӑм сире. Ӗлӗк-авал Хусан ханствине аркатнӑ вӑрҫӑра паттӑр ҫапӑҫнӑшӑн вырӑс патши Хаяр Иван тав туса, хисеплесе Парсай Патирек чӑваша 100 уйӑрса парать. Парнеленӗ 100 лаптӑкӗсем халӑх пурӑнман тискер уйсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Патирек папай ҫав 100 ҫине килсе 1562 ҫулта Патреккел ялне пуҫласа ярать. Тепӗр паллӑ вӑхӑт 1742 ҫул. Ҫак ҫул ялта Уҫпени чиркӗвне уҫнӑ. Ял халӑхӗ хушшинче ҫӳрекен халапсем тӑрӑх чиркӳри хорта Патреккелсем юрламан ҫын та пулман теҫҫӗ. 1912 ҫулта ҫӑлкуҫ уҫаҫҫӗ. Ун ҫине ятарласа чӑн-чӑн палӑк лартаҫҫӗ. Ҫав ҫӑлкуҫ шывне ӗҫсе пурӑннӑран Патреккелсем уҫӑ саслӑ пулнӑ иккен. 1922 ҫулта пуҫламӑш шкул учительници Ольга Васильевна Миловидова ялта пуҫласа хор йӗркелесе ярать. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ Патреккел анатри чӑвашсен юрӑллӑ ялӗ шутланать. Геннадий Борисов пек ял хастарсен пуҫарулӑхӗпе 90 ҫул каялла йӗркеленнӗ Патреккел халӑх хорӗ. Эреветлӗ чӑваш кӗвви юррине хурҫӑ пек шӑрантарса ҫамрӑксен кӑмӑл-сипетне туптаҫҫӗ кунта. Ачаран кӗвӗ-ҫемӗ ынатне туйма вӗреннӗ чӗпӗсем Алексей Скворцов пекех сар кайӑк пулса ыр сӑмахпа тӑван тавралӑха таврӑнаҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав каласшӑн и Геннадий Арсентьевич Борисова, Мария Васильевна Ястребована вӗрентнӗшӗн, мӗншӗн тесен ҫакӑнта хорта пуҫлани вӑл мана пулӑшрӗ. Салтакра служить тунӑ чухне, кайран офицерта служить тунӑ чухне пур ҫӗрте те, тем более кайран и политработник пулнӑ хыҫҫӑн, ҫак хора аса илсе кашни ҫӗрте пӗчӗккӗ-пӗчӗккӗ коллективсем туса ачасемпе, офицерсемпе пӗрле хутшӑнса уявсенче юрласа ирттереттӗмӗрччӗ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвне талма памасӑр тӑван халӑх историн кашни страницине тимлесе тӑраҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпах ламран лама куҫса пынӑ чӑвашсен пуян еткерӗ паянхи кун та иксӗлми ҫӑлкуҫ пек чӗрӗ. Эй, аслӑ Турӑ, ачам-пӑчампа, ҫуртри ҫемьепе асӑнатӑп сана. Санран тархасласа ыйтатӑп, выльӑх-чӗрлӗхе тӗрӗс-тӗкел упра, пире усалтан сыхла. Пӗр пӗрчӗ акса 1000 пӗрчӗ пултӑрччӗ. Тӗпӗ хӑмӑш пек, тӗшӗ пӑрҫа пек пултӑрччӗ. Акнӑ тырра лайӑх пухса илме пар. Ҫак ҫӑмарта пек, ҫак ҫӑкӑр пек тыррӑм-пулӑма тутлӑхне, перекетлӗхне парсамччӗ. Ҫӗр ӗҫӗпе пурӑннӑ пирӗн мӑн асаттесем ӳт-пӗве тарпа, юнпа пиҫӗхтернӗ, пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен ӗҫчен чӑваш халӑхӗ. Алра ӗҫ выляса тӑрать текен каларӑш ахальтен ҫуралман пирӗн халӑхра. Ҫуркунне аки-сухи алран кайман. Ҫулла хӗрӳ утӑҫи пынӑ. Кӗрсерен лартса пуҫтарнӑ тыр-пула типтерленӗ. Кӗркунне ҫитсен анкартинче тӑпача сасси илтӗнсе тӑнӑ. Ҫынсем тӑпачапа тырӑ пучахӗсене шӗкӗлченӗ. Ҫӳп-ҫапран тасатнӑ тырра ал арманӗпе авӑртса вир кӗрпи, тулӑ кӗрпи тунӑ. Ҫав кӗрперен ҫуллӑ пӑтӑ пӗҫерсе ҫинӗ. Тасатнӑ тырра пысӑк аласем ҫине хурса сӑвӑрнӑ, алланӑ, тасатнӑ. Тухӑр хӗрсем урама, юрла-юрла пир ҫапма, пир ҫапмашкӑн кӑна мар, каччӑсене пӑхтарма. Яка кӑна тумапа, шурӑ пирӗ якала, ӑшӑ кӑна сӑмахпа, сар хӗр чӗри савӑнать. Яка кӑна тумапа, шурӑ пирӗ якала, ӑшӑ кӑна сӑмахпа, сар хӗр чӗри савӑнать. Хурсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ, аслӑ ҫаран варринче? Хӗрсем ӑҫта юрлаҫҫӗ, уяв вӑйӑ картинче? Яка кӑна тумпа шурӑ пирӗ якалать, ӑшӑ кӑна сӑмахпа сар хӗр чӗри савӑнать. Яка кӑна тумпа шурӑ пирӗ якалать, ӑшӑ кӑна сӑмахпа сар хӗр чӗри савӑнать. Хӗл кунӗсенче те чӑвашсем кӗрӗк арки йӑваласа ларман. Арҫынсем ҫӑпата туса, хӗрарӑмсем ҫӑмарласа чун киленӗҫне тупнӑ. Арламалли урапа е кӗнчеле умӗнче ларатӑн-и, йӗке ҫине йӗрелче тӑхӑнтартатӑн-и, чун шӑратнӑ юррине. Тенӗ пӗр пӗччен, мӗн шыратӑн ирӗк кӑвак пӗлӗт тӳпинче. Мӗн шыратӑн ирӗк каҫӑн кӑвак пӗлӗт тӳпинче. Юрӑ пулсан пурнӑҫ пур, пурнӑҫ пулсан юрӑ пур, вӗрентнӗ ваттисем. Юрлӑ пурнӑҫ та тӗкер ҫинчи пек палӑрнӑ вӗсенче. Чун ыратӑвӗпе асапланӑвӗ, савӑнӑҫӗпе юратӑвӗ ҫӑлкуҫ шывӗ пек тикӗс юхнӑ. Мӗн каласа? Татса паран-ши? Пӗччен ҫынна хуйхӑ хуҫать, халӑхпа пурӑнакана ҫӑмӑллӑх пулать текен чӑнлӑха чӑвашсем яланах астуса ӗҫре те, вӑйӑра та кар тӑнӑ. Пӳрт-ҫурта нимелле купаланӑ, ӗҫке-ҫикене йышпа ирттернӗ, салтака та халӑхпа ӑсатнӑ. Сӗт ҫулӗпе кайса хӑйма ҫулӗпе таврӑнма пил панӑ. Микула, эсӗ пирӗн хресна ывӑл пулатӑн. Ҫак кӗпене салтакран килсен тӑхӑн. Турӑпа пӗрле чипер те сывӑ ҫаврӑнса килмелле пултӑр. Хреснатте, хреснанне, пирӗн каймалли тата нумай-ха. Тавтапуҫ сире, пире ҫакӑн пек хисеп тунӑшӑн. Ну, ачасем, айтӑр, пирӗн тата малалла каймалла. Атя чипер ҫаврӑнса килӗр. Ҫӗршыва лайӑх сыхлӑр, ҫирӗп сыхлӑр. Тӑшмансене лайӑх ҫирӗп сыхлӑр. Чапар айкоккукне Спасибо, ой, чапар куккукне. Ваттисен сӑмахӗ ҫитет теҫҫӗ пирӗн халӑхра. Ҫавӑнпах шур сухалсен сӑмахӗнчен иртме хӑйман яш-кӗрӗм. Аслисенчен вӗренсе ӗҫе хӑнӑхнӑ, юрра-ташша тӗшмӗртнӗ. Хуйхӑ-и, суйхӑ-и, выҫӑ-и, тутӑ-и, ача-пӑча вара яланах аслисен ҫумӗнче хӗвӗшнӗ, вылянӑ, кулнӑ, савӑннӑ. Ачасем, тухӑр-рама, тухӑр, тухӑр! Выляма, кулма! Тухӑр-рама, тухӑр, тухӑр, тухӑр! Ну, пуҫлатпӑр! Ташша-юрра ӑста чӑвашсем мӗн авалтан техӗмлӗ сӑрипе мухтавлӑ. Чашкӑрса кӑпӑкланакан ӗҫмепе хӑна-вӗрлене ыр сунса сӑйланӑ. Эрехпе ашкӑнман ӗлӗк чӑваш. Кӗрекесенче хӑла пыл пек юхакан юррийӗ хӑлхана илӗртнӗ, ырнӑ шӑмшака ҫемҫетнӗ. Кунӗпе пилӗк авса ӗҫлесен те каҫсерен вӑйӑ картине пуҫтарӑнма мехел ҫитернӗ чӑваш халӑхӗ. Асаттесен мешехисем вӑйӑ картисенче сӑнарлӑн ӳкерӗнсе юлнӑ. Сӗрме каксарӗ калашле, ырӑ йӑла-йӗркене ҫирӗп упраса пыни пирӗн ват асаттесене сӗм авалтан упранӑ, пире ҫӗр ҫинче ҫухалма паман. Пуян кун-ҫуллӑ тӑван халӑх ҫакна асрах тытать. Патреккелсен ял уявӗнче ҫакӑ яр-уҫҫӑн палӑрчӗ. Ҫимӗк кунӗ масар ҫинчен каччӑсемпе хӗрсем вӑйӑ юрри пуҫласа юрласа аннӑ. Ял варринчи кӗпер урлӑ каҫса улӑхра вӑйӑ карти тунӑ. Каҫхине вара тукассем, анаткассем, вӑтакассем ял варрине пуҫтарӑнса пӗр-пӗринпе ӑмӑртса юрланӑ, ташланӑ. Апла пулсан ӗлӗкхине аса илсе пурте пӗрле тӑрса вӑйӑ карти тӑвар-ха. Вӑйне ҫитӗр. Ӗҫре ӑмӑртмалла вӑй хуракансем уяв картинче пӗр вӑй пулса савӑннӑ, пӗр-пӗрне мухтаса малашлӑха ҫут ӗмӗтпе пӑхма хавхалантарнӑ. Хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, килнӗ хӑнасем. Вот пӑхса ларап та, чӑнах та питӗ пӑхса ларма илемлӗ. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек паянхи кун ҫакӑнта пуҫтарни те вӑл кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакна паянхи уява йӗркелесе ҫакӑн пек тӑртса пани вӑл ӗлӗкхине, вӑл пурне те кунта ларакансем питӗ кӑмӑллӑ. Вӑт аса илер-ха, чӑнах та эпир пурте кунта ваттисем те тӑратпӑр. Пӗтӗм ӗлӗкхи пурнӑҫа сунаса пачӗҫ. Кӳми таранччен, мӗнле тыраллани таранччен. Мӗн каласшӑн, юлташсем? Ялан та эпир пӗрле тӑрӑшсассӑн пулать. Пирӗн Патреккел халӑхӗ вӑл яланах ӗҫчен халӑх пулнӑ, тӑрӑшнӑ, мӗнле те пулсан тирпейлӗ, илемлӗ пурӑнас тенӗ. Яланах эпир хӑть ӑҫта кайсассӑн та хамра тирпейлӗ тытса ҫын умӗнче сӑпайлӑ пулас тенӗ. Ҫавӑнпа шансах тӑрап Патреккел халӑхне эсир те малалла ҫемьех пулса хӑвра тирпейлӗ тытса лайӑх пурӑнасса шансах тӑрап. Сӑпайлӑ чӑваш халӑхӗ ҫи-пуҫран пуҫласа кил-ҫурт таврашӗнчи хуҫалӑхра тирпейлӗхӗпе палӑрнӑ. Ҫын куҫӗнче ӳкесрен шикленнӗ. Ҫак йӑлана пӑчланма памаҫҫӗ паянхи чӑвашсем. Чи тирпейлӗ урам эпир парас терӗмӗр Ленин ялти урамне. Тархасшӑн, ял старости Петр Ильич Доброхотов. Халӑхпа пуҫтарӑнса ирттернӗ ял уявӗсем ватти-вӗттине пӗтӗҫтереҫҫӗ. Хунав пек ешӗл ҫамрӑксемпе шурсухалсем пӗр чӗлхеллӗ пулса, мӑн асаттесене сума суса сулмаклӑ утӑмсем тӑваҫҫӗ малалла. Хура ӗҫпе капӑр уявсен черетленӗвӗ сӗм авалтан чӑвашӑн пурнӑҫ йӗрки пулнӑ. Ӗҫе пуҫӑнсан пуҫа ҫӗклеме вӑй хунӑ, уявсенче вара атӑ кӗлли авначчен ташлама, тӗнче кисренмелле юрлама савӑнма пултарнӑ. Пӗтӗмпех астӑвӑмра, ахрӑмла янраса чуна пырса тивтерет, иртнине аса илтерет. Пирӗн ял Шупашкар патӗнче, Кукеҫ патӗнче Патӑрьел пур, Патӑрек. Ҫантан килнӗ кунта куҫса. Вара пирӗн ял 100 кунта уйӑрса панӑ. Ял малтан ҫав Ҫӳлтикас вӗсене пикапсен еннелле кайнӑ чухне ҫавӑнта Лупашкаллӑ вырӑн пурччӗ, сӑртра кӑшт кӑна ансассӑн самый меллӗ вырӑн пур. Вара пирӗн ял малтан ҫавӑнта пуҫласа янӑ пулмалла. Унта даже ҫӑл вырӑнӗ пурччӗ. Пахча та сем те пулнӑ пек. Эпир тырӑ турттарнӑ чух, кӗлте турттарнӑ чух ҫавӑнта чарӑнаттӑмӑр. Вара пирӗн ял йӗри-тавра тутарсем ларнӑ, унтан Ахчел килсе ларнӑ. Вара пирӗн ялӑн нумай мар ҫӗр тӑрса юлнӑ. Ял вара кунтан куҫса кайма пуҫланӑ ытти ҫӗре. И Куйбышевский облаҫа, Самарский облаҫа куҫса кайнӑ. Ҫавӑнта Патреккел ялӗ пур, пысӑк ял. Унтан вара Шӑмӑршӑ районне, унта Патӑрьел пуль, Шӑмӑршӑ районне, ҫавӑнта куҫса кайнӑ. Унтан хамӑр районтах Вӑрӑмхула пур, унта куҫса кайнӑ. А колхоз тунӑ чухне вара Кӗҫӗн Патӑрьел Аслӑ Кӗҫӗн Таяпа хыҫӗнче пуҫланса кайнӑ. Хӑйсем колхоз тунӑ кунта кайса. Вот ҫавӑн пек пирӗн ял. Питӗ хӑвӑрт ӗрченӗ пирӗн халӑхсем, но ҫӗр сахал пулнӑ. Вот ҫапла, ну, колхоз халь те пирӗн саланман, йӗркеллӗ. Кунта ертсе пыракансем те пурте йӗркеллӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сире пурсӑра та ял 450 ҫул тултарнӑ ятпалан хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пурсӑра та тата пысӑк ҫитӗнӳсем тумашкӑн тата ҫамрӑк пулма сире. Тата юрлама та, ташлама та пултарӑр. Хуть та кайсан та Патӑрьел ятне ан ярӑр тесе шансах тӑратпӑр эпир ваттисем. Тусанпа витӗнми чӑваш халӑх историйӗн кӗнекине ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсем, фольклор ушкӑнӗсем, халӑхран тухнӑ, ун пуласлӑхӗшӗн ҫунакан ҫынсем малалла ҫыраҫҫӗ. Пулни-иртни йӗрсӗр ан ҫухалтӑр тесе килекен ӑрӑва халаллаҫҫӗ. Эппин, эпир, чӑвашсем, пулнӑ, пур, пулатпӑр.